si super, pa neću mrdati kurcem. Napoli sunce, pa neću mrdati kurcem. Danas je super, pa neću mrdati kurcem. Napolju sunce, pa neću mrdati kurcem. Pive i buksne, pa neću mrdati kurcem. Znaš kada te pukne, ti ne bi mrdnuo kurcem. Ne bi mrdnuo kurcem, a ne bi kurcem mrdnuo. Izvini, oprosti, upravo sam prdnuo i prstom sam mrdnuo pa se preforsirao. Danas sam opanj da mi nije korigirao. Full cool opremu sam servirao. Sunce brani stolicu sam montirao i napravio ugođaj kako će biti sutra. Baš nisam upoznat, vedro ili oblačno. Gdje smo i dokad smo, danas neću nigdje past. Toniran sam opasno, sortiram talase vlažnoga vazduha. Jedni u zraku, drugi ispod pazduha. Odmah se vidi da danas neće kiša. Evo keš i još jedna kištra. Danas sam flegmatičan, nisam problematičan. Protežem se, skoro sam elastičan. Dan je fantastičan, pa samo blejmo. Samo sjedimo, kurca ne vrijedimo. Jedino odem po vopi do gajbe. Razbijem ko komarac sa šofer šajbe. Pelina dajte i tubu. I pusti neku dobru stvar na YouTubeu. Može pacijenti rađa u hudu. I bit ću sretan ko beba kad tufa dudu. Danas je super, pa neću